Naimbag nga rabiiyo amin nga padak nga lawagenyo. Sakbay man iti amin, alakman dito nga gundaway nga agyaman ti awan sardeng na nga tulong ken suporta ti pamilya Marcos kanyak. Nga idadoolwan ni Apo Presidente Bongbong Marcos, Senadora Amy Marcos, Congressman Sandro Marcos, Governor Matthew Marcos Manotok, Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, kani Congressman Congressman Angelo Marcos Barba. Deto'y inted da nga suporta, ken talek, ket ebidensya, nga deto'y gayem ken kabsatyo, ket agserbi ti usto ken napudno para amin kada kayo. Alakman deto'y nga gundaway, nga agyaman ti ayat nga impariknayo, tulong nga intedyo, ken suporta nga inpakita yo kanya ken ti grupo mi nga Team Marcos Lawag. Naidaplag min iti naduma-duma nga plataporma mi idi mangrugi kam agkampanya. Amin nga imbagami ket takdiran mi, obraen mi, tammo mi ti pagkurangan ken masabol tayo nga lawagenyo. Bayat ti pinag house to house ko, tinapalabas nga manungal daw. Ket ad-adumanen, tinakita ken obserbar ko, nga masabol tayo iprayoridad, nga obraen, tapnumet lang, komportable tibiyag, tinaduma-duma, nga pada tayo nga lawagenyo. Ti mesa nga adal ko manen, dito napalabas nga house to house ko, ket agnanayon tayo dapat agyaman, ken haan tayo agrekreklamo ti estado tibiyag, kasi ad-adupay tinakita nga narigrigat tibiyag na tinaduma-duma nga barangay. Agyamyaman na tinakabarbara nga panangsarabo tinaduma-duma nga padak nga lawagenyo. Ken deto'y lawagenyo kanya ken deto'y grupo mi nga Team Marcos Lawag. Kanya-kanya nga pakulo timpakita da nga ayat ken suporta. Adut nakalamanok nga tao, nga ti sauda ket awan danag, awan nerbyos, mangnamnama ka, ikar kararagan da ka, kenhang kanto kuma agbalbaliw. Ngem ti kapeswanan na, siyak kuma ti mangibaga digijay kadakwada, nga sao, ta siyak met tinamnamaen da nga agserbi ti usto ken napudno. Adupay ti ubing nga nakita ka ng suporta, urehan da pa'y agbutos, ken usto ta imparik na nanang ken tatang ko, nga dapat pati ubing maalagaan dati usto, tay sudan tumet ti sumaruno nga agserbi, ken mangalaga kada tayo, ken ti syudad tayo nga lawag. Adu tinaduma-duma nga tulong ken serbisyo nga dawdawaten ti pada tayo nga lawagenyo. Pasilaw ti kalsada, padanom ti talon, akses ti danom ti balbalay da nga panginaldaw-aldaw, trabaho, medical services ti masaksakit ken PWDs, benepisyo ken tulong para senior citizens ken naduma-duma pay. Kadagitoy napalabas nga lawas, adun ti damdamag nga hangag peso or fake news nga kunatayo. Adupay ti panangida danes kontra deto'y gayem ken kabsatyo. Masaktan nakmet, tatao naklang, ngem dagijay nga pamerdi, kes isut mesa mangted kanyak ti inspirasyon, ken pigsa tapno sangwen no anamanen ti ited ti ibiyag inaldaw-aldaw kanyak. Buludek ti pagsasaon tatang ko idi, you can be educated but not learned, or in Ilocano, uray ada-adal mo no awan sursurom. Ken imbagpay ti awan adal na tada sursuro na. Ken laglagipem barok, you can never put a good man down. Awan manggigyo nga sungbat ko or madi or lumaban na kasi mamati na nga amin nga padak nga lawagenyo nalaing da ken ammudat usto.
Haan tayo abusadwen, ken usaren ti sabaling nga tao, tapno laeng maala tayo ti kayat tayo. Respetaren tayo, ti pada tayo nga tao, uray anaman ti estado dat biag. Dumawat nakmet ti dispensar, no adaman di gijay barangay nga hangko na panan. Ken dispensar no adaman jak na pagustuan. Dispensaren niyo apo. Naragsak ti agpuligos ti barangay, aglalo no subyam dagijay di makilam, ken makitam dagijay kay ayam mo idi. Naragsak pay no makitam dagijay memestrum ken memestram, manipod elementarya, ingganat kolehyo. Maragsakan nak tanakitak isuda, ngem naragragsak jim bagada kanyak, nga di ka pulos makaliplipat barok. Sapay kuma tasikat mangabak. Ikarkararag ko tasikat mapagasatan. Agyamyaman nak ti ado, ti sao ken bilin nyo amin apo, ken igi memestrok ken memestrak. Da kayo amin nga padak alawagen nyo, ti sanggir, ken pigsak ti inaldaw-aldaw. Adan na sursurok tatay, bayat ti pinagsasao, di kita'y kandidato nga kadwak. Leadership is not a title. Leadership is a responsibility. In Ilocano, ti liderato ket hang nga titulo. Ti liderato ket responsibilidad. Kasmesa gayem ken kapsatyo, alakman deto nga gondaway, nga dawaten ulit ti ayat nga inpariknayo. Tulong nga intedyo, ken suporta nga impakita yo, kadetoy umay nga aldaw ti panagpipili. Ikandak kadi ti gondaway nga agserbi kada kayo. Ikarik ken obraek ti alisto nga serbisyo. Alagang alisto para amin nga lawagenyo. Serbisyo nga idanon ko ta barangay yo, tapno amin kayo mapagserbyan ti usto ken napoddo. Siak ni James Brian Alisto Alcid Apo, number 1 ti Balota, para mayor ti syudad ti Lawag. Diyos one ti Agina.